강아지 좋아? 윤희 강아지 좋아? 어때? 진짜 강아지 아니야. 얘 인형이야. 얘 그냥 인형이야. 어. 인형아, 이거 먹을래? 그건 못 먹는 거잖아. 복습인데 떡 하나 먹을까? 가라고? 가고 안 돼? 백인데 떡 이거 먹어. 애기 어차피 이거 있다. 제이 잘 미네. Oh, you want to start? Okay. So yeah, that's very important because we this and then kids are like 12 or something. So you get babysitter? Yeah, or last time they were sick or Yeah. or something. So one of the facilitators, I like randomly just go up there. 고! 오!